Yeah, beautiful Sunday, 29 March 2026. Yeah, Cliff Chinyama. Ambiru comment section. Mwabwera. Mwaza ngati coming. Fusa Cliff Chinyama. Pankhani yomwe kuchitika. Mphekesera zomwe zikumveka. Zokhuzana ndi a vice president, a Jane Ansah. Fuso lanu likubwera likodi muli mbali iti. Fuso lokoma kwambiri ndili mbali iti. Okay. Ndili mbali ya malamulo. Ndili mbali ya malamulo. Chifukwa wina aliyense malamulo akuwatani kodi akuwadziwa aziko lino. Malamulo akuwadziwa mene amayendera aziko lino. Nde ine as a Cliff Chinyama ndili mbali ya malamulo. Malamulo akuti chani. Jane Ansah, the vice president. The vice president wa dziko. Nchifukwa yake wina nese tilengerane pambuyo. Amaona kuna ali munthu ukamapita kukapereka ma nomination candidate, akamakapereka ma nomination candidate wachipani amamuza kuti akamapereka ma nomination choyambirira makalata asanafike ndithu kwa make chair, amaonesesa kunena kuti iweyo wapanga introduce learning mate wako. Tiyambira pamene pati. Kaphunziro mvula amawumiriza kuti tapereka ndani kuti learning mate 1. Zipani zichazopanda funda koma ngati kuti zinapereka 10 million amanena kuti tionesereni learning mate 1. Then mwambo opereka mapepala umatani kuti umachitika, which means osapanga introduce learning mate wako kupita pamene uja opanda learning mate sizikanatheka kupanga nawo participate pa zisankho zija. Tigwirane pamenepo. Pamenepo tani ngoti limvesesane. Zimenezo zimachitika chifukwa chani? Zili m'malamulo. So izizi ndi chenjezo kwa sikufuna kuchitikazi, mphekesera zikumvekazi. Nditha kungopereka chenjezo kwa kuchipani kwa DPP. Pali zinthu zina zake mutha kuzipanga maoneka ngati kuti ndinu anthu ochenjera, ozindikira, koma mutha kuoneka ngati anthu opusa pasogolo. Chifukwa Malawi siogona. Malawi anachangamuka, amaona patali. So chinthu china chomwe ine ndingathe kulankhula za Cliff Chinyama, anthu Malawi akuyang'anisisa nkhanizi mwachidwi. Akuyang'anisisa nkhanizi mwachani woti mwachidwi. Nchewu ikuyang'anisisa nkhanizi mwachidwi. Ululu wawo sunathe mu mtima mwawo anthu aku nchewu. Sunathe. Ndipo akumazifunsa kunena kuti kodi nchewu tinakulakwirani chani? Ife anthu aku nchewu tinakulakwirani chani? Nzomwe akuzifunsa panopo. Yes. Ndikunena izi. Saulos Chilima
malemu mzimu wonse muntenderana na kunchewu ajimulirenji ndi aja anangolawisidwa kachaka kamozi kothera kwacho vice president sunaziwike nchewu awa mai Jane Ansa nchewu zikuyamba so kuchitika zinthu zake zosaziwika bwino. Nchewu ili ndifunso kuti tinakulakwirani chani ifeyo anthu aku nchewu, anthu akuyang'anisisa bwansi kuchitikaso chinthu china chake ngati chomwe chinachitikira Saulos Chilima, anthu dzikoli agawanapo. Not my word, chimpwirikiti chichitika anthu agawanapo. Mungamakhala ndi mapulani tano zimene zizi muzitani kuti muziziwe. So mafunso anu as a Christian ameneyo kuti mbali yanga ndili mbali ya malamulo oyendesera dziko lino, chifukwa malamulo ali clear. Nchifukwa ndakutengerani kumbuyo anthu opereka ma nomination letter amayenera kuti ndithu ukamapereka iweyo candidate usankhe upanga announce vice president wako, zimene zija zimalowesedwa m'malamulo. Nothing change pokhapokha pakhale imfa. Pokhapokha pakhale imfa, koma zoti wina wake angasinthe zimene zija never. Ngati anthu akapita kukapereka ma nomination letter mongoyeserera, zikhala ululu pakati pawo pakana kalekale. Zimenezi zikhala ululu pakati pawo pakana kalekale, palibe kusintha, palibe kusintha. Olo kumuza vice president lazikakhala kunyumba kwaje asakapezeke solo ku office, nothing change. Olo atasala ndi gali atamulanda magalimoto onse aboma potengera mphamvu za ndale, koma nothing change. Tisabisirana apo china chake kuchitika, sitikunena kuti chitha kuchitika kwa Professor Arthur Peter Mutharika, koma nkhati munthu wamoyo wina aliyense olo atakhala mnyamata olo ndili pano mawa ndi mkucha mutha kundiona kuti ali chinyama agona apo. Zimachitika zimenezo, zimachitika. Ndiye kumene kucha kama kuona kuti ndiwe wamphamvu bwanji pokapereka ma nomination letter ku BICC kucha, chomwe amanena ali pambuyo pakhale munthu mwina anthu samachiziwa. One, amayang'ana kuti kudziko kuno kumakhala imfa. Tidzikululirani pamenepo kumakhala imfa. Ndiye ngati dziko likuyenera kuzatenga chani kuti wachiwiri wake. Kumene kucha amayang'ana kuti kumatha kukhala matenda onena kuti president sangathenso kugwira ntchito, sangathenso kulowa mu office mwache, uyu wakumbuyo apange take over. Nothing change, palibe ndiyo chingasithike pamene pacha. Fesa mayankhule zinthu mopyapyayika kapena mozembazemba. Powumirizira kunena kuti mungamapereka ma nomination letter aja mupange musankhe muonesere wachiwiri wanu. Amayang'ana zinthu ngati ziti kuti nkhati iwe uzasankhidwa kukhala president china chake kuchitika, wachiwiri wako azatenga chani kuti. So anthu akupanga zimenezo akuziwa, n'chifukwa chake mukumamva kuti umakhati ndale tona kuti mai Jane Ansa apange resign wokha pofuna kukwanirisa zofuna zawo. No way, mai Jane Ansa sangapange resign. Ndikuti ola atakhala kuti akuyamba kuyenda wapansi. Ola atakhala kuti security yonse yachosedwa. Nkatikati mwa zimenezo